Pars prima historiae Apolloni regis tiri, hoc acroama libri voci est. Omnia libri vocis acroamata in usu publico sunt. Si pluras quiri velis, veni ad librivox.org. Pars prima historiae Apolloni regis tiri. Antiochus in civitate Antiochia regnavit, aquo ipsa civitas Antiochia nomina cepit, ex coniuge sua filiam speciosissimam genuit, quae cum pervenisset ad etatem legitimam et species pulcritudinis accresceret, multi eam in matrimonium petebant cum magna et inestimabili dotis quantitate. Sed cum pater deliberaret qui potissime filiam suam daret in matrimonium, hoc nesciens quia iniqua concupiscentia crudelitatis quae flamma in amorem filiae suae exarsit, quepit quae eam amplius diligere quam patrem oporteret. Qui cum luctaretur cum furore, pugnat cum pudore, vincitur amore. Quadam die accessit ad cubiculum filiae suae, et omnes alonge sedere iusit, quasi cum filia sua colloquium secretum abiturus. Stimulante furore libidinis, diu repugnante filia, nodum virginitatis eripit et pudorem violavit. Cumque puella quid faceret cogitaret, nutric subito ad eam intravit, quam ut vidit flebili vultu aita, ob quam rem affligitur anima tua. Puella aita, o carissima, modo in cubiculo isto duo nobilia nomina perierunt, aita nutrix, domina, quare hoc dicis? At illa, quia ante matrimonium meum pessimo scelere sum violata, nutrix cum hec audisset et vidisset, amens quasi facta aita, et quis diabolos tanta audacia torum reginae ausus est violare, aita puella, impietas fecit hoc peccatum, nutrix aita, cur non indicas patri, puella aita, ubi est pater, si intelligas, peribit nomen patris in me, mortis mihi remedium placet, nutrix audivit eam mortis remedium querere, blando eam sermonis eloquio revocavit ut a proposito suo recederet. Inter haec, impius pater, cum simulatamente ostenderet civibus pium patrem inter domus parietes maritum se esse, filiae laetatur, et ut semper impiis filiae toris frueretur, ad expellendos petitores qui eam in coniugem petebant, novum genus necitiae cogitavit. Questionem vero proponebat dicens, si quis questionis meae solutionem invenerit, filia meam in uxorem abebit, et si defecerit decolabitur. Plurimi undici reges propter incredibilem et inauditam puellae speciem venerunt, si quis forte prudentia literarum questionis solutionem inveniset, quasi nihil dixiset, decolabatur et caput eius supra portam suspendebatur, ut advenientes imaginem mortis viderent et turbarentur, ne ad tales condiciones accederent. Hoc totum fecerat, ut ipse meta cum filia sua poterat in adulterio permanere. Cum vero tales crudelitates exerceret Antiochus, interposito brevi tempore, adolescens quidam Tyrus patriae suae princeps locuples valde, Apollonius nomine, bene literatus, navigans Antiochiam intravit, ingressusque ad regem aita, Ave rex, et ille, salvi sint nupturi parentes tui. Ait juvenis, peto filiam tuam in uxorem. Rex ut audivit, quod audire nolebat, respiciens juvenem ait,
nosti nuptiarum condicionem, ait juvenis, novi et ad portam vidi, indignatus rex aita, audi ergo questionem, scelere vehor, materna carne vescor, quero fratre meum matris meae virum nec invenio, puera capta questione paululum requesit arege, et cum scientiam quereret, deo favente, solutionem questionis invenit, et reversus ad regem ait. Bone rex, proposuisti questionem, audi ergo solutionem. Nam quod dixisti scelere vehor, non es mentitus, te enim ipsum intuere. Materna carne vescor, filiam tuam respice. Rex cum audivit solutionem questionis juvenem solvisse, timens ne peccatum suum patefieret, irato vultu eum respiciens dixit, longe es juvenis a questione, nihil verum dixisti, decolari quiden promerueris, sed ecce abebis dierum triginta spatium, recogita tecum, revertere ad terram tuam, et si solutionem questionis inveneris, filia mea in matrimonium accipies, sin autem decolaberis. Iuvenis turbatus, acepto comitatu, navem ascendens, tendens in patriam tirum, sed post requesum adolescentis vocavit rex dispensatorem suum taliarcum nomine, cui aita, taliarque secretorum meorum magister fidelissime, scias quod tirus Apollonius invenit questionis meae solutionem. Ascende ergo confestim navem ad persequendum eum, et cum perveneris tirum, quere eum et cum ferro vel veneno interfice eum. Reversus dum fueris, premium magnum accipies. Taliarcus scutum accipiens pecuniam que pergens ad patriam juvenis venit. Apollonius vero prius venit et ad domum suam introivit. Apertoque scrinio omnes libros respexit et nihil aliud invenit, nisi quod regi dixerat, et dixit intra se, ni falor Antiochus rex impio amore diligit filiam suam, et recogitant secum dixit, quid agis Apolloni? Conclusionem eius solvisti et filiam non accepisti. Ideo delatus es a Deo ut non morieris. Continuoque iusit sibi naves preparare, et eas centum milibus modiorum frumenti onerari, et multo pondere auri et argenti, et veste copiosa, et cum pauci secum fidelissimis ora noctis tertia navi mascendit tradidit que se alto pelago. Alia vero die queritur activibus suis et non invenitur, maeror ingens nascitur, quod amantissimus princeps patriae nusquam comparuit, planctus magnus erat in civitate, tantus vero amor civium circa eum erat, ut multo tempore tonsores cessarent, publica spectacula tolerentur, balnea clauderentur, non templa nec tabernas quisquis ingreditur, et cum talia agerentur, supervenit taliarcus quia rege Antioco ad necandum missus erat, et videns omnia clausa dixit quidam puero. Indica mihi si vivere velis, ex qua causa civitas ista in lucto moratur, ait puer. O carissime, nescis tu ilud? Quid interrogas? Civitas hec in lucto moratur, quia Apollonius princeps patriae huius ab Antioco rege regressus nusquam comparuit. Taliarcus cum hoc audisset, gaudio plenus ad navem rediit, et Antiochiam intravit,
ingressus quae ad regem aita. Domine mi rex, laetare quia Apollonius vos timens nusquam comparuit. Rex aita, fugere quidem potest, sed fugere non potest. Statim huius modi edictum posuit, quicumque Apollonium tirum contemptorem regni mei exibuerit, accipiet quinquaginta talenta auri, qui vero caput eius centum accipiet. Hoc facto non tantum inimici sed amici cupiditate seducti ad persequendum Apollonium properabant. Querebatur vero Apollonius per mare, per terras, per silvas, per universas indagines, et non inveniebatur. Tunc rex iusit sibi classes navium preparare ad persequendum juvenem, sed et moram facientibus qui classes sibi navium preparabant. Apollonius tarsim devenit et deambulans juxta litus visus est a quodam servo suo elinato nomine, qui supervenerat in ipsa ora, et accedens ad eum dixit. Ave rex Apolloni! Ille salutatus fecit ut potentes facere consueverant, sprevit hominem. Tunc senex indignatus est valde, et iterum salutavi teum et ait, Ave rex Apolloni! Resaluta et noli despicere paupertatem honestis moribus decoratam, si enim scis quod scio cavendum est tibi, et ille, si placet, dicito mihi, qui ait, proscriptus es, at ille, et quis patriae suae proscripsit principem, Elinatus aita, rex Antiochus, qua ex causa, Elinatus aita, quia quod pater est, tu es evoluisti. Apollonius aita, et pro quanto me proscripsit, et ille, quicumque te illi vivum exibuerit, quinquaginta talenta auri, qui vero caput tuum protulerit, centum accipiet, et ideo moneo te fuge in presidium. Sed cum hec dixisset, Elinatus recessit. Tunc Apollonius eum rogavit, ut ad se veniret et centum talenta auri daret ei, et ait, accipe tantum de paupertate mea quia meruisti, et amputa caput meum et regi presentes, et tunc magnum gaudium abebit, ecce abes centum talenta auri et tu es innocens, quia te conduxi ut gaudium offeras regi. Cui senex ait, Domine, absit hoc a me, absit ut huius modi rei causa premium accipiam. Apud bonos homines amicitia premio non est comparanda. Et valedicens discessit. Post hec Apollonius cum spatiatur in eodem loco supralitus, vidit hominem contra se venientem dolentem et mesto vultu, strangvilionem nomine, accessit ad eum protinus et ait Apollonius, ave strangvilio, et ipse ait, ave domine Apolloni, et rursum ait, quare in his locis turbata mente versaris, ait Apollonius, quia filiam regis ut verum dixeram coniugem in matrimonium petivi, ita que si fieri potest in patria vostra volo latere. Estranguilio ait, domine Apolloni, civitas nostra pauperrima est et non potest tuam nobilitatem sustinere, praeterea duram famem et sterilitatem patimur anonae, nec etiam iam civibus ulla spes est salutis, sed crudelissima mors est ante oculos nostrus. Apollonius aita, agite gratias Deo qui me profugum vestris finibus apliquit, dabo civitati vestrae centum milia modiorum frumenti, si fugam meam tantum celaveritis.
stranguilio ut hec audivit, prostravit se ante pedes eius et ait, Domine Apolloni, si esuriente civitate sub veneris, non solum fugam tuam celabimus, sed si necessitas fuerit, pro salute tua dimicabimus. Ascendensque Apollonius tribuna linforo presentibus cunctis civibus de eius civitate dixit, Cives tarsenses quos anona e penuria turba te toprimit, ego tirus Apollonius relevo. Credo enim vos huius benefici memores fugam celaturus. Scitote enim non me malitia antio qui esse fugato, sed per viam feliciter huc sum delatus. Dabo ita che vobis centum milia modiorum frumenti eo pretio quo sum in patria mercatus octo aereis singulos modios. Cives haec audientes quod singulos modios octo aereis mercarentur, ilares effecti sunt ac gratias agentes statim frumenta parabant. Tunc Apollonius ne deposita regia dignitate mercatoris magis quam donatoris nomen videretur assumere, pretiumque assumens, eius dem civitatis utilitatibus redonavit. Cives autem ut tanta viderent eius beneficia, bigam in foro statuerunt, in quas stans dextra manu fruges et sinistro pede calcaret, et in base scripserunt, Civitati tarsiae tirus Apollonius donum dedit, quod civitate masseva morte liberavit. Deinde interpositis paucis diebus hortantes tranquillione et Dionisia de eius coniuge ad Pentapolim Tirenorum navigare proposuit, ut illic lateret eo quod beneficia cum opulentia et tranquillitate agerentur. Ideo cum ingenti honore ducitur ad mare, et valedicens omnibus ascendit ratim, sed tribus diebus et noctibus totidem, ventis prosperis navigans, subito pelagus mutatus est, post quam litus tarsiae reliquit. Nam paucis oris ventis concitatis, aquilone vento euroque instante classe, caelum nimia se pluvia erupit, populus tiri procela corripitur, ratis pariter dissolvitur, zephiri fretum perturbant, grando ac nubes tenebrosa incumbebant, flant venti fortiter in tantum quod mors cunctos occuparet. Tunc unus quisque rapuit sibi tabulas, tamen in illa caligine tempestatis omnes perierunt, Apollonius vero unius tabulae beneficio in Pentapolitanorum litore est pulsus. Stans autem in litore, intuens mare tranquillum sic aeta, o pelagi fides, facilius incidam in manus crudelissimi regis, quo pergam, quam patriam petam, quis notus huic ignoto auxilium dabit, ec dum loqueretur Apollonius aspexit juvenem venientem contra se, quendam robustum piscatorem sordido saco coopertum, cogente necessitate prostravit se ad pedes eius, profusis lacrimis aita, Miserere qui cumque est nudo naufrago, non humilibus parentibus sed notabilibus genito, et ut scias cui misereris, ego sum tirus Apollonius patriae meae princeps, deprecor te auxilium vitae meae. Piscator ut vidit speciem juvenis, misericordia motus erigit illum et duxit infratecta domus. Posuit epulas quas abere potuit, et ut plenius suae pietate satisfaceret, exuens se, tribunarium in duas partes dividens, unam dedit juveni dicens. Tole quod abeo, et vade in civitatem,
Ibi invenies forsitam qui tui misereatur, si non invenies huc ad mere vertere, paupertas quaecumque sufficiat. Piscemur simul, illud tantum ad moneo te, ut si quando dignitati tuae reditus fueris, ne despicias tribunarii paupertatem. Apollonius, si non memor fuero, iterum naufragium patier, nec tui similem inveniam. Et hec dicens demonstrata sibi via carpens igitur portas civitatis ingreditur. Dumque cogitaret unde peteret auxilium vitae, vidit per plateam puerum nudum currentem, oleo caput unctum, sabano precinctum, voce magna clamantem et dicentem, audite omnes, audite peregrini et servi, qui ablui vult, pergat gymnasium. Audito hoc Apollonius exuent se tribunarium, ingreditur lavacrum, utitur liquore, et dum singulos intuetur querit sibi parem nec invenit, et subito altis stratus rex totius regionis ingressus est cum turba famulorum, cum rex ludum sferae cum servis suis exerceret, admissit se Apollonius regii, et decurrentem sustulit sferam, et subtili velocitate percussam ludenti regii remissit. Tunc rex suis famulis ait, recedite, hic enim juvenis ut suspicor mihi comparandus est. Apollonius ut audivit se laudari constante racessit ad regem, et acepto ciramoco docta manu circumlavit eum cum subtilitate. Deinde in solio gratissimo fovit eum, et exeunte eo ab officio discessit. Dixit quae rex ad amicos suos post discessum adolescentis, iuro vobis in veritate melios me nunquam abluisse quam odie beneficio adolescentis nescio cuius. Et respiciens unum de famulis ait, juvenis ile qui mihi officium fecit, vide qui sit, et ile secutus juvenem vidit eum sordido tribunario indutum, reversusque ad regem dixit, juvenis ile naufragus est. Rex ait, undes his, et ile, tacente illo habitus indicat causam. Ait rex, vade Celerius et dic ei, rogat te rex ut venias ad Cenam. Apollonius ut audivit acquievit et cum famulo venit ad regem. Famulus prius ingressus ait ad regem, naufragus adest, sed propter sordidum habitum introire verecundatur. Statimque rex iusit eum vestibus indui dignis, et ad Cenam ingredi. Ingressus Apollonius triclinium regis, contra regem assignato loco discubuit, infertur prandium, deinde Cena regalis. Apollonius cunctis epulantibus non epulabatur, sed aurum et argentum in ministerium regis diu flens intuebatur. Tunc unus de discumbentibus ad regem ait, nisi falor juvenis iste fortunae regis invidet. Rex ait, male suspicaris, fortunae meae non invidet, sed plura se perdidisse tristatur. Et respiciens Apollonium hilari vultu ait rex, juvenis, epulare nobiscum, et de Deo meliora spera. Et dum ortaretur juvenem subito introivit filia regis virgo iam adulta, deditque osculum patri suo, deinde cunctis discumbentibus amicis. Quae dum oscularetur singulos reversa est ad patrem et ait, bone pater, quis est iste juvenis qui contra te locum honoratum tenet, qui multum dolet? Ait rex, o dulcis filia, juvenis iste naufragus est et gymnasia mihi gratissime fecit, propter quod ad Cenam vocavi illum.
quis autem sit nescio, sed si vis scire interroga eum, ted ecet omnia nosse, et forsitandum cognoveris misereberis ei. Hec audiens puella ad juvenem accessit et ait, carissime generositas nobilitatem ostendit, si tibi molestum non est, indica mihi nomen tuum et casus tuos, et ille, si nomen queris in mare perdidi, si nobilitatem tiro reliqui. Ait puella, apertios dic ut intelligam, tunc Apollonius nomen suum et homines casus exposuit, finitis sermonibus fundere lacrimas cepit, quem ut vidit rex flentem aita filiae, nata dulcis, pecasti, dum nomen et casus adolescentis petivisti, veteres eius dolores renovasti, dulcis ergo filia ex quo iam scis veritatem, justum est, ut liberalitatem tuam quasi regiam ei ostendas. Puella ut audivit voluntatem patris, respiciens juvenem aita, noster es Apolloni, deponem erorem et a patre meo locupleteris. Apollonius cum gemitu et verecundia gratias egit, tunc rex aita filiae suae, defer liram ut cum canto exilares convivium. Puella iusit sibi aferri liram, et cepit cum omni dulcedine liram percutere. Omnes eam quae perunt laudare et dicere, non potest melius nec dulcius audiri, inter quos solus Apollonius tacuit. Ait ei rex, Apolloni fedam rem facis, omnes filiam meam in arte musica laudant, quare tu solus vituperas. Ait ille, bone rex, si permitas dico quod sentio, filia tua in arte musicam incessit et nondum didicit. Igitur iubeas mihi tradi liram et statim scias quod nesci visti. Rex ait, Apolloni video te eruditum in omnibus. Iusit sibi tradi liram et egresso foras corona captis eum decoravit, accipiens quae liram intravit triclinium, pulsaba tante regem tanta dulcedine ut omnes non Apollonium sed Apollinem crederent. Discumbentes cum rege dixerunt quod nunquam melius audissent nec vidissent. Filia regis hec audiens respiciens juvenem capta est in amorem eius, et ait ad patrem suum. O pater, permitas me dare juveni quod mihi placet. Ait rex, permito. Illa respiciens Apollonium ait, magister Apolloni, acipe ex indulgentia patris mei auri ducenta talenta, argenti libras quadringentas, vestem quae copiosam, servos viginti, decem anquilas. Quibus ait aferte quod promissi, et presentibus amicis exposito triclinio iusso reginae alata sunt omnia. Quo facto levaverunt se homines et licentiati discesserunt. Apollonius ait, bone rex miserorum misericors, et tu regina amatrix studiorum et dilectrix philosophiae, valete. Et respiciens famulos, quos sibi regina donaverat, ait, attolite famuli hec quae mihi data sunt, et eamus et hospitium queramus. Finis partis primae historiae Apollonii regis Tyri. Par secunda historiae Apollonii regis Tyri. Hoc acroama librivoci est. Omnia librivocis acroamata in usu publico sunt. Si plura scire velis, veni ad librivox.org. Par secunda historiae Apollonii regis Tyri. Puella timens ne amatorem perderet, tristis est facta.
respiciens ad patrem aite, bone rex et pater optime, placiat tibi ut Apollonius odie ditatus abscedat, et quod illi donavimus a malis ne rapiatur. Tunc rex festinus iusit sibi assignari aulam, ubi honeste quiesceret. Puella vero amore acensa inquietam abuit noctem, mane vero cubiculum patris adit. Quam ut vidit pater dixit, quid est hoc quod preter consuetudinem ita mane e vigilasti? Puella ait, requiem abere non potero, et ideo carissime pater peto ut metradas juveni ad doctrinandam, quod potero artem musicam et alia adiscere. Rex hec audiens gavisus est, iusit ad se juvenem vocari, cui ait, Apolloni, filia mea, multum cupit artem tuam adiscere. Ideo rogo te ut eios tendas omnia quae nosti, et ego mercedem condignam retribuam. Et ille, domine, paratus sum voluntati vestrae satisfacere. Docuit puellam sicut ipse didicit. Post hec puella praenimio amore juvenis infirmatur, rex ut vidit filiam suam incurrisse aegritudinem, subito medicus vocavit. Ili vero venas et singulas partes corporis tangebant et nullam aegritudinem invenerunt. Post paucos dies tres juvenes nobilissimi, qui per longum tempus filiam in matrimonium petierant, regem una voce pariter salutaverunt. Quos intuens rex aita, quade causa venistis? At ili, quia sepius nobis promissistis uni ex nobis dare filiam vestram in matrimonium, propter quod odie simul venimus. Cives tui sumus, divites et ex nobilibus parentibus geniti, et ideo de tribus tibi elige quem vis abere generum. Rex aita, non apto tempore me interpellastis. Filia mea studiis vacat et ob amorem studiorum in becilis jacet. Sed ne videar vobis nimis diferre. Scribite in codicilis vestris nomina vestra et dotis quantitatem, quae transmitam filiae meae, ut ipsa eligat quem voluerit. Ili hoc fecerunt. Rex accepit scripturam et legit, signavit que, dedit Apollonio dicens, tole magister hasi scripturas et trade discipulae tue. Apollonius recepit scripturas et puellae portavit. Puella ut vidit quem diligebat aita, magister, quid est quod solus introisti in cubiculum? Apollonius aita, summe codicillos, quos tibi missit pater tuus et lege. Puella codices aperuit et legit tria nomina petitorum, proiectis quae codicillis respiciens Apollonium dixit. Magister Apolloni, utrum non doles quod alteri debeo in matrimonium tradi? Et ille, non quia omne quod est tibi honor erit et commodum meum. Aita puella, magister, si me amares doleres, hec dicens rescripsit signavit codicillos, traditque Apollonio, ut eos regi deferret, et scripsit hec. Rex et pater optime, quoniam clementia permissit mihi ut rescribam rescribo, illum naufragum volo in coniugem abere. Rex cum legisit voluntatem puellae, ignorans quem naufragum diceret, respiciens ad juvenes aita, quis vestrum naufragium passus est? Unus ex illis nomine Ardonius dixit, ego passus sum naufragium. Alius aita, morbos te consumat, nec salvus nec sanus sis cum sciam te coetaneum meum, portam civitatis nuncum exiisti, ubi naufragium fecisti. Rex cum non invenisset, quis eorum naufragium fecisset, respexit Apollonium dicens, tole codicillos et lege.
potest enim fieri quod ego non noverim. Tu intelligis qui presens fuisti. Apollonius acceptis quod Achilles velociter percurrit et ut sensit se amari erubuit. Cui rex ait, Apolloni, invenisti naufragum? At ille prae rubore pauca dixit. Rex vero cum intellexit, quod filia eum voluit, aliis ait. Dum tempus fuerit venim ad vos. Ili vero valedicentes requeserunt. Ipse vero solus introivit ad filiam suam et ait. Quem tibi elegisti coniugem? Illa autem prostravit se cum lacrimis et ait. Pater carissime, naufragum Apollonium peto. Rex cum lacrimas filiae suae vidiset. Levavit eam a terra et sica loquitur dicens. Nata dulcis, noli de aliqua recogitare, quia talem concupisti quem et ego. Ut enim vidi quia et amando factus sum pater, diem tibi nuptiarum sine mora constituam. Postera ergo die, vocantur amici vicinarum urbium ad regem, quibus aita. Carissimi, filia mea vulta nubere Apollonio magistro suo. Peto itaque ut vobis omnibus sit Laetitia, quia filia mea prudenti viro sociatur. Haec igitur dicens constituit diem nuptiarum. Quae cito concepit, et dum puerum in utero aberet, accidit quod cum ambularet cum rege Apollonio viro suo iuxta litus maris, vidit navem speciosam. Cognovit eam Apollonius quod esset de patria sua. Conversus ad nauclerum ait, unde venis, at ille, a Tiro. Apollonius ait, patria meam nominasti. Alter respondit, ergo Tirus es tu, et ille, ut dicis. Nauclerus ait, nosti aliquem patriae ilius principem nomine Apollonius. Nauclerus dixit, peto ubicumque illum videris, dicas ei ut gaudeat et exultet, quia rex Antiochus fulmine percussus est cum filia sua, opes autem regni Antiochiae reservantur Apollonio. Apollonius ut hoc audivit, plenus gaudio ad coniugem suam ait, peto itaque ut mea abire permitas ad percipiendum regnum. Illa ut audivit, profusis lacrimis ait, o Domine, sin longinquo itinere esses constitutus, ad partum meum festinare debueras, et modo recedere velis cum iuxta me sis, sed si hoc velis pariter navigemus. Et veniens ad patrem ait, o Pater, letare et gaude, quia servissimus rex Antiochus cum filia sua, Dei judicio in fulmine percussus est, opes autem et diademata nobis sunt reservata. Permite me navigare cum viro meo. Rex autem exilaratus naves iubet produci in litus et omnibus bonis impleri. Propterea nutricem eius, nomine ligozidem et obstetricem propter partum eius simul navigare praecepit. Et data proficiscendi copia deduxit ad litus, osculatur quae filiam et generum. Navigabant, sed cum per aliquot dies in mari fuissent, surrexit tempestas magna, puella interim infirmatur procreans filiam, quod facta est quasi mortua. Quod cum videret familia, exclamabat voce magna et ululatu. Hec audiens Apollonius cucurrit, vidit coniugem suam quasi mortuam iacentem, ut ei videbatur, scidit a pectore suo vestes, profusis fletibus iactavit se super corpus eius et aita, cara coniux, altistratis filia, quid respondebo patri tuo pro te? Et cum hoc dixiset, dixit ei gubernator, Corpus mortum navis suferre non valet.
iube ergo corpus in pelagum miti, ut possimus evadere. Apollonius ait ad eum, quid dicis pessime? Placet tibi ut hoc corpus in pelagus in mitem, quod naufragum me et egenum suscepit? Vocavit servos suos et ait, faciatis loculum et foramina et cumbitumine liniri, et sit carta plumbia intus posita et obturetur, perfecto loculo regalibus ornamentis exornent. Puellam in loculo ponunt et copiem auri ad caput eius, et dedit osculum funeri, fundent super eam lacrimas. Tunciusit infantem toli et diligenter nutriri, ut profilia nepotem regi ostenderet, et iusit loculum miti in mari cum maximo fletu. Tertia vero die, unda maris eiecit loculum ad litus Efesorum, alonge ad domo cuius dam medici Cerimonis nomine, qui cum discipulis suis eadem die in litore ambulavit. Tunc vidit loculum effusis fluctibus iacentem, ait servis suis. Tolite hunc loculum cum homini diligentia et ad vilam perferte. Quod cum fecissent medicus aperuit. Vidit puellam regalibus ornamentis decoratam et speciosam valde, et quasi mortuam iacentem, obstupuit et ait, o bona puella, quare est sic de relicta? Vidit subtus caput eius pecuniam positam, et sub pecunia cartam scriptam, et ait, perquidamos quid continetur in carta? Quam cum aperuisset, invenit titulum scriptum, qui cumque hunc loculum invenit, peto ut decem aureus habeat, et decem funeri impendat. Hoc enim corpus multas lacrimas reliquit parentibus et dolores amaros, quod si aliud fecerit quam quod dolor exposcit, ultimum diem incidat nec sit qui eius corpus sepultura ecomendat. Per lectis autem cartulis ad servos suos ait, prestemus corpori quod dolor exposcit, iuro vobis per spem vitae mea in hoc funere amplius me erogaturum quam dolor imperat. Continuo iubet parari rogum, sed cum edificatur atque deponitur, supervenit discipulus medici adolescens et quantum ad ingenium pertinet senex. Hic cum corpus speciosum super rogum positum videret, intuens eum magister ait, bene venisti, hec enim ora expectavit te. Tole ampulam unguenti, et quod supremum est defunere, superfunde sepulturae. Venit juvenis ad corpus, extraxit de pectore vestes, fudit unguentum tractum manu, totum corpus ad precordia vivere sensit, obstupuit juvenis, palpat venas et indicia rimatur narium, labia labiis probat, sensit vitam cum morte luctantem et ait ad servos, supponite faculas per quatuor angulos lente et temperate. Quo facto sanguis ile qui coagulatus erat est liquefactus. Quod ut vidit juvenis ait magistro, puella quam mortuam dicis vivit, et ut facilius mihi posses credere experimento satisfaciam. Heis dictis stulit puellam, et in cubiculum suum posuit, super pectus eius calefaciens oleum, madefecit lanam et posuit super corpus suum, sic quod sanguis eius, qui intus erat coagulatus esset, tempore liquefactus est, coepit quae spiritus per medulas descendere. Venis itaque patefactis, aperuit oculus et recipiens spiritum ait, qualis tu es, non tangas aliter quam oportet tangere, quia filia regis sum et regis uxor.
juvenis haec audiens, gaudio plenus introivit ad magistrum in cubiculum et aita, ecce magister, puella vivit, cui aita probo peritiam artem laudo prudentiam miror, diligentiam audi disciplinae, noli artis tuae esse ingratus, acipe mercedem, haec enim puella multam pecuniam secum atulit. Et iusit eam salubribus vestibus, quibis et fomentis optimis recreari. Post paucos dies, ut cognovit eam ex regio genere hortam esse, adhibitis amicis, filiam sibi adoptavit, et rogabatur ab ea cum lacrimis, ne ab aliquo tangeretur. Inter sacerdotes Dianae templi eam cum feminis missit, ut inviolabiliter servaretur. Inter haec dum Apollonius navigat cum ingenti luctu, gubernante Deo, appliquit Tarso, et descendens arati petiit domum Stranguilionis et Dionysiadis. Quos cum salutaset, omnes casus suos exposuit ei dicens, cum dolore mortua est coniux mea, tamen filia est servata de qua gaudeo, ideo sicut in vobis confido, amissum regnum quod mihi servatur accipere volo, neque ad socerum revertar cuius in mari perdidi filiam, sed agam potius opera mercatoris. Vobis comendo filia meam, ut cum filia vestra Philomachia nutriatur nomine, et ut filia mea vocetur Tarsia, praeterea uxoris meae nutricem ligozidem nomine curam tuae puellae custodire volo. Haec dicens tradidit Stranguilioni infantem, dedit quae aurum argentum et vestes copiosas, et iuravit neque barbam, neque capillus, nec ungulas tonsurum, nisi prius filiam suam dedisset in matrimonium. At illi stupentes quod tam graviter iuraverat, cum magna diligentia educaturo se puellam repromitunt, Apollonius autem navem ascendit, et ad longinquas regiones navigabat. Interea puella Tarsia expleta quinquennis, studiis liberalibus traditur, una cum Philomachia filia eorum coetanea sua. Cumque ad quatuordecim annos pervenisset, reversa de auditorio invenit nutricem suam ligosidem subitaneam invalitudinem incurrisse, et sedens iuxta eam causas infirmitatis explorat. Cui nutrix? Audi, bona filia, verba mea et in corde tuo reserva. Quem putas tu patrem aut matrem vel patriam? Aita puella, patriam Tarsum, patrem Stranguilionem, matrem Dionysiadem. Nutrix ingemuit et ait. Audi, filia, originem natalium tuorum, ut scias quo modo post mortem meam agere debeas. Est tibi pater nomine Apollonius, et mater Lucina altistratis regis filia, quae cum te pareret statim preclusa spiritu mortua est, quam pater tuus Apollonius effecto loculo cum ornamentis regalibus in mare missit, et viginti cistertias auri posuit sub caput, et ubicumque esset devoluta, ille in auxilium eius fuissint. Navis quoque luctantibus ventis cum patre tuo lugente et te incunabulis posita pervenit ad hanc civitatem. His ergo hospitibus Stranguilioni et Dionysiade, una mecum te commendavit Tyrus Apollonius, votumque fecit nec barbam, nec capillos, nec ungues tonsuros, nisi prius te nuptui traderet. Nunc autem moneo si post mortem meam hospites quos parentes appellas, in iuriam aliquando tibi forte fecerint. Ascende in forum et ibi invenies statuam patris tui stantem. Apprehende illam et clama, filia eius sum cuius est ec statua.
Cives vero memores beneficiorum patris tui in iuriam tuam vindicabunt, qui Tarsia, cara nutrix, deum testor, si ista mihi non dixises unde essem, penitus nescire. Et cum ad invicem loquerintur nutrix emissit spiritum. Tarsia vero corpus nutricis sua e sepelivit et per totum annum eius mortem lugebat. Post vero induit priorem dignitatem, petit scolas ad studia liberalia, et dum de scolis revertereetur, non prius cibum sumpsiset antequam nutricis monumentum introisset. Ferens ampulam vini ingrediebatur et ibi manens parentes suos vocabat. Et dum haec agerintur, quadam die Dionisia descum filia sua Philomachia transibat per forum. Videntes homines cives speciem Tarsiae et ornamentum dixerunt, Felix pater cuius filia Tarsia est, illa vero et quae adhere tei turpis est et dedecus. Dionisiades, ut audivit Tarsiem laudari et filiam suam vituperari, conversa in insaniam furoris sola sedem secum cogitavit. Pater eius ex quo hinc profectus est, habet annos quatuordecim, non veniet ad recipiendum filiam, nec litteras pro ea missit. Puto quod mortuus est, nutrix eius mortua est, neminem abeo aemulum. Occidam eam et ornamentis eius filiam meam ornabo. Et cum hec cogitaset venit quidam de villa Theophilus nomine, quem vocans ait? Si cupis premium accipere, Tarsiam interfice. Ait vilicus, quid peccavit innocens virgo? Et illa, pessima est, et ideo mihi negare non debes, fac quod iubeo, et si non feceris male tibi eveniet. Et ille, dic mihi domina qualiter hoc potest fieri. Quae ait, consuetudo eius est, mox ut venerit de scolis, non prius sumere cibum, quam nutricis sua e introierit monumentum, ubi tecum pugione paratum inveniat. Apprehende crines eius avertice, et eam interfice, et corpus eius mite in mare, et libertatem tuam a me cum magno premio accipies. Vilicus tulit pugionem. Gemens et flens ibat ad monumentum et dixit, heu non merui libertatem nisi per sanguinis effusionem innocentis virginis. Puella autem rediens de scolis monumentum cum ampula vini intravit sicut solebat facere. Vilicus impetum fecit, et apprehendens crines puellae iactavit eam in terram. Dum autem volebat eam percutere, ait ad eum Tarsia. O Theophile, quid peccavi contra te vel contra aliquem ut moriar? Ait vilicus, tuni il peccasti, sed pater tuus, qui tecum magna pecunia et ornamentis regalibus reliquit, qui puella, peto domine, ut si nulla spes mihi est, permitas me deum testari, qui vilicus, testare, et deus ipsescit quod coactus te interficio. Illa vero cum esset posita in oratione, venerunt piratae, videntes puellam sub iugo mortis stare, et hominem armatum volentem percutere eam clamaverunt, parce crudelissime barbare, illa est nostra praeda, non tua victoria. At ille, ut talia audivit, fugiens post monumentum latuit in litore, piratae vero rapuerunt virginem, mare petunt. Vilicus rediit ad dominam et ait, quod ius isti factum est, tu vero ut consulo induas te lugibilem vestem et ego tecum, et effundamus lacrimas falsas in conspectu civium, et dicemus eam ex gravi infirmitate defunctam.
Stranguilio ut audivit, terror et stupor eum invasit, et dixit, da ergo et mihi vestem lugibilem ut lugeam, quia talis celere sum involutus, heu quid faciam, pater puellae istam civitatem a periculo mortis liberavit, propter istam civitatem naufragium pertulit, bona perdidit et penuriam perpessus est, et restitutum est ei malum pro bono. Filiam suam, quam nobis missit nutriendam, crudelis leaina devoravit. Heuc eccatus sum, lugeam innocentem, vinctus sum ad pessimam venenosam quae serpentem. Elevans oculus ad caelum ait, Deus tuus quis quia mundus sum a sanguine tarsie, et requiras ad Dionisiada. Respexit uxorem suum et ait, quomodo suffocasti filiam regis inimica Dei hominum quae opprobrium. Illa vero induit se et filiam suam lugubres vestes, falsasque lacrimas fuderunt coram civibus, dicentes, Cives carissimi, ideo ad vos clamamus quia spes oculorum nostrorum tarsia, quam vidistis, subito dolore defuncta est et nobis cruciatus et amarus fletus reliquit, quam digne sepelire fecimus. Tunc pergunt cives, ubi figuratum erat ex promeritis patris, fabricatum ex aere corpus, ubi cives tarsiae virgini pro beneficiis patris eius, sepulcrum ex aere colatum fecerunt. Igitur qui puellam rapuerant venerunt ad civitatem macilentam, deponitur ergo illa inter cetera mancipia venalis, audiens eam leno infaustissimus ac impurus, contendere coepit, ut eam emeret, sed Athenagora princeps eius dem civitatis videns eam nobilem, pulcram, sapientem, obtulit decem sistertias auri. Leno ait, ego dabo viginti, Athenagora ait, ego dabo triginta, Leno ego quadraginta, Athenagora ego quinquaginta, Leno sexaginta, Athenagora septuaginta, Leno octoginta, Athenagora nonaginta, Leno centum sistertias in presenti dabo, et ait si quis amplius decem sistertias auri dabo supra. Athenagora ait, ego si cum Lenone contendere voluero et unam emam, plures venditurus sum. Permitam eum emere, et cum prostitueri team, lupanar intrabo prius ad ilam, et eripiam nodum virginitatis eius, et erit mihi sicut emeri meam. Quid plura, per hexit cum Lenone in salutatorium, ubi abuit Priapum aureum et gemis adornatum, et ait, puella adora istum. Ait illa, nunquam tale adorem. Et ait, domine, numquid lampsatenus est tu? Leno ait, quare? Et illa, quia lampsateni colunt Priapum? Leno ait, nescis tu, misera, quia in domo Lenonis avari incurristi? Puella prosternen se ad pedes eius ait, O Domine, miserere virginitati meae, ne prostituas hoc corpus pro tali turpi titolo. Qui Leno, nescis quia apud Lenone net tortore nec preces nec lacrima evalent? Tamen vocavit vilicum puellarum et ait, hec puella ornetur vestibus puellaribus preciosis et scribatur ei titulus, qui cumque tarsiam violaverit, mediam libram dabit, postea ad singulos solidos parebit populo. Vilicus fecerat quod iussum fuerat. Cum Lenone antecedente turba tertia die cum sinfonia ducitur ad lupanar, sed Athenagora princeps primus ingreditur velato capite.
tarsia videns eum proiecti se ad pedes et aita, miserere mei, Domine, propter Deum et per Deum te adiuro, ne velis me violare. Resiste libidini tue, et audi casus infelicitatis meae, et originem unde sim diligenter considera. Cui cum universos casus suos exposuisset, princeps confusus et pietate plenus ait ei, abeo et ego filiam tibi similem de qua similes casus metua. Haec dicens dedit ei viginti aureos dicens, ecce abes amplius pro virginitate cum impositum est. Dic ad venientibus sicut mihi dixisti et liberaberis, puella profusis lacrimis ait, ego pietati tuae gratias ago, et ne aliqui narres quae a me audisti. Athenagora ait, nisi narravero filiae meae, cum ad talem aetatem pervenerit, similem casum ne patiatur. Et cum lacrimis discessit, qui exeunti obviavit ei alius et ait, quamodo tibi convenit cum puella? Ait princeps, non potest melius, erat enim tristis. Intravit juvenis, puella more solito ostium claudit. Qui juvenis ait, quantum dedit tibi princeps, ait puella quadraginta aureos, et ille acipe integram libram auri. Princeps audiens ait, quanto plus dabis, tanto plus plorabit. Puella numos acepit, proiciens se ad pedes et casus indicavit. Apodiatus juvenis ait, surge domina, omnes sumus, casibus omnes subiacemus. His dictis exiit, vidit itaque Athenagoram ridentem ait ili, magnus homo es, non abes cui lacrimas propines nisi mihi. Et iurabant ne haec verba quiquam proderent, et quae perunt adventum aliorum expectare. Venerunt multi dantes pecuniam sed flentes exibant. Postea obtulit pecuniam Lenoni dicens, ecce pecuniam virginitatis meae. Ait Leno, vide cotidie ut tantas pecunias mihi offeras. Altera die, ad hunc eam virginem audiens, iratus vocans vilicum puellarum dixit, duc eam ad te et frange nodum virginitatis eius, qui vilicus ait, dic mihi si virgo es, at illa, quam diu vult Deus virgo sum, at ille, unde tantam tulisti pecuniam, puella ait, lacrimis profusis exponens casus meos rogavi homines ut misericordiam virginitatis meae aberent. Et prosternens se ad pedes eius ait, miserere mihi Domine, subveni captivae regis filiae, ne violes me. Ait ille, Leno est avarus, nescio si possis virgo permanere. At illa, studiis liberalibus erudita sum et in genere musicali possum modulari, duc me in forum ubi poteris facundiam meam audire, propone questiones populo et proposita solvam, in hac arte applicabo pecunias quotidie. At ille, mihi bene placet. Omnis populus cucurrit ad virginem videndam, at illa agreditur facundiam studiorum, questiones sibi proponi iusit, omnes clare solvit, et sic per tale modum multam pecuniam a populo recepit. Athenagora vero illam integra virginitate custodivit ut unicam filiam, ita ut eam donis multis vilico commendaret. Finis partis secundae historiae Apollonii regis Tyri. Pars tertia historiae Apollonii regis Tyri. Hoc acroama libri voci est.
omnia LibriVox acroamata in uso publico sunt. Si pluras quiri velis, veni ad LibriVox.org. Pars tertia historiae Apollonii regis Tyri. Cum hec agerentur venit Apollonius quatuordecim anno iam transacto ad domum Stranguilionis et Dionysiades ad activitatem tarsi. Quem cum vidisset Stranguilio per rexit rapido curso dixit quae uxoris suae Dionysiade, dixisti Apollonium naufragum esse mortum, ecce venit ad repetendam filiam, ecce quid dicturi sumus pro filia, et illa, miser vire tego coniux accipiamus vestes lugubris, perfundamus lacrimas et credet nobis quod filia eius naturali morte defuncta est. Cum hec ita agerentur, intravit Apollonius, ut vero vidi teos lugubri veste indutus aita, quare in advento meo funditis lacrimas? Credo quod iste lacrime non sunt vestre, sed meae. Aita mulier nequam, utinan ad aures tuas alius et non ego autoconiux meus diceret quod iam dicam, Tarsia tua filia subito defuncta est. Apollonius hec audiens totum corpus eius contremuit, deuque defixus stetit. Tandem resumpto spiritu intuens mulierem aita, O mulier, si filia mea defuncta est, ut dicis, num quid et pecunia ac vestes simulque perierunt? At illa, aliquae sunt, aliquae perierunt. Et dixerunt, crede nobis, cui accredidimus quod filiam venientem in venires, et ut scias nos non esse mentitus, habemus testimonium, quives enim nostri memores beneficiorum tuorum in proximo litore ex aere colato filiae tuae monumentum fecerunt, quod potes videre. Apollonius credens eam esse defunctam, ad famulus aita, tolite hec famuli et ferte ad navem, ego vadam ad filiae meae monumentum. Legit titulum sicut superius est scriptum. Stetit quasi extra se maledicens oculos proprios et aita, O crudeles oculi, filiae meae non potuistis lacrimas fundere. His dictis ad navem per rexit et aita famulis suis, proicite me queso in profunditate maris, cupio enim in undis exhalare spiritum. Et dum prosperis navigat Tyrum, reversus subito, mutatum est pelagos et per diversa maris discrimina naves iactabantur. Omnibus autem deum rogantibus ad Macilenam civitatem, in qua erat filia sua Tarsia venerunt. Gubernator autem cum omnibus magnum plausum dedit. Aita Apollonius, qui sonus hilaritatis aures meas percussit. Ait gubernator, gaude domine, quia odie natalitia celebrantur. Apollonius ingemuit et aita, et omnes diem festum celebrent praeter me, sufficiat famulis meis poena mea ac dolor, dono eis decem aureus, et emant quae voluerint, et diem festum celebrant, et quicumque vocaverit me, vel gaudium mihi fecerit, crura ilorum frangi iubeo. Dispensator itaque necessaria tulit et rediit ad navem, cum igitur omnibus navibus navis Apollonii honoratior esset, cum magno convivio ceteris melius celebrant nautae Apollonii. Athenagora qui Tarsiam diligebat, iuxta navem in litore ambulabat, vidit navem Apollonii et aita. Ecce amici, navis ista mihi placet, quam video decenter esse parata. Nautae ut audiunt suam navem laudari, dixerunt ei, O Domine, rogamus in navem nostram ascendatis, et ille mihi placet. Ascendit et libenti animo discubuit. Posuit quae decem aureus in mensa et ait. Ecce non frustra me invita veritis, et dixerunt,
Domine, regratiamur vobis, cum autem princeps vidisset omnes discumbentes aita, quis est dominus navis, aita gubernator, dominus navis in lucto moratur, jacet inferius et mori optat in mari, coniugem perdidit et filiam in terra aliena. Athenagora aita unis servo Ardalio nomine, dabo tibi duos aureos, tantum descende et dic ei, rogat te princeps civitatis huius, procede de tenebris ad lucem. Aite juvenis, non possum aureis tuis crura reparare. Quaere alium, quia iusit, quicumque eum appellaverit, crura eius frangantur. Athenagora aita, hanc legem vobis constituit, non mihi, ego autem descendam ad eum. Dicito mihi quo modo vocatur, at illi, Apollonius, audito hoc nomine, aita intra se, et tarsia appellavit patrem sum Apollonium. Descendit ad eum, quem ut vidit barba prolixa, caput squalidum, sub missa voce dixit, Ave Apolloni! Apollonius ut audivit, putant se ab aliquo servorum appellari, turbulento vultu respiciens vidit ignotum hominem, honestum et decorum siluit. Ait ei, princeps, scio temirari quod ego ignotus te appellavi, disque quia princeps sum huius civitatis Athenagora nomine, descendi ad litus naves contuendas, inter cetera vidi navem tuam decenter ornatam et amavi aspectum sum. Invitatus eram a nautis tuis, ideo ascendi et libenti animo discubui, inquisivi dominum navis, quem dixerunt in lucto grande esse, propter quod ad te descendi ut te de tenebris producere ad lucem. Spero qui ad habit tibi Deus post luctum gaudium. Apollonius levavit caput et dixit. Quis es, Domine, vade in pace, ego autem non sum dignus epulari, et ideo amplius vivere nolo. Athenagora confusus ascendit in superiori navis et dixit, non valeo persuadere domino vestro ut ad lucem exeat, quid faciem ut revocem a proposito mortis. Vocavit unum de pueris suis et aita, vade ad Lenonem et roga eum ut mitat ad me Tarsiam, abet enim sapientiam et sermonem suavem, poterit eum forcitan exhortari ne talis taliter moriatur. Venit igitur puella ad navem, ad quam ait Athenagora, veni ad me, Tarsia. Ubi nunc est ars studiorum tuorum ut consoleris dominum navis in tenebris sedentem, et ut provoces eum exire ad lucem, qui animis dolet pro coniuge et filia sua. Accede ergo ad eum, ut ad lucem veniat, quia forte Deus per te luctum sum in gaudium convertet. Si enim hoc poteris facere, dabo triginta sestertias auri, et toti de margenti, et triginta dies redimam te Lenone. Puella hec audiens constanter ad eum descendit, et humili voce salutavi teum dicens, Salve quicumque es, et letare scias, quia innocens virgo, quae virginitatem suam inter naufragia sua, et castitatem inviolatam conservavit, te salutat. Tunc in carminibus cepit modulata voce cantare, et in tanta dulcedini quod admirabatur Apollonius, et dixit cantando ea quae hic secuntur. Periscortes gradior, sed escortum cuncia non sum, sic spinis rosa nescit violari et ulis, cohuit et raptor gladium ferientis abictu, tradita Lenoni non sum violata pudore, vulnera cessasent animi lacrimece deessent, nulla ergo melior si noscem certa parentes,
unica regalis generis sum stirpe creata, ipsa iubente deo letari credo aliquando, fuge modo lacrimas, curam dissolve modestam, rede polo faciem mentem qua desidera tole, iam Deus est hominum plasmator rector et auctor, non sine tas lacrimas casso finire labore. Ad hec Apollonius levavit oculus, et ut puellam vidit ingemuit et aita, eu mihi misero, quam diu luctabor. Gratias ago prudentia et tua et nobilitati, hanc vicem rependo, ut memor tui sim, quando laetare licet regni mei viribus levabor. Forsitan ut dicis regio genere horta es, natalibus parentum tuorum representaberis. Nunc aci pecentum aureos et recede, noli me appellare, recenti enim luctu renovata calamitate tabesco. Puella ceptis aureis abire coepit et ait ad eam Athenagora. Quo vadis Tarsia, sine effectu laborasti, non potuisti facere misericordiam ac subvenire omni interficienti se? Et ait Tarsia, omnia quae cumque potui feci, et dans mihi centum aureus abire rogavit. Athenagora ait, dabo tibi ducentos, et descende et rede ei quos dedit, et dic, salutem tuam quero et non pecuniam. Descendens Tarsia ait, et sedit iuxta eum. Si in isto squalore estimasti manere, permite me tecum sermocinari. Si ergo parabolarum mearum solveris questionem, vadam, sin alias refundam tibi pecuniam et recedam. Tunc Apollonius ne reciperet pecuniam, sed etiam puellae prudentis ne negaret sermones, ait, licet in malis meis nulla cura mihi supertat nisi flendi et lugendi, tamen ne ornamento prudentia et tua ecariam, dic quae mihi interrogatura es et abscede. Peto enim ut fletibus meis spatim tribuas. Ait Tarsia, audito me. Est domus in terris quae nobis clausa resultat. Ipsa domus resonat tacitus sed non sonat hospes. Ambo cumcurrunt hospes simul et domus una. Et ait, si rex es ut dicis, convenit te mihi esse prudentiorem. Solve questionem. Ait Apollonius, nec scias me esse mentitum. Domus quae in terra resonat unda est. Hospes tacitus piscis est qui cum domo sua currit. At illa, longa feror velox formose filia sive, innumera pariter comitum stipante caterva, curro vias multas vestigia nulla relinquo. Apollonius aita, si licitum esse, tostendam tibi multa quae nescis cum respondebo questionibus tuis. Miror te tam tenera etate mirifica prudentia esse imbutam, namque arbor stipata catervis vias multas currens et vestigia nulla relinquens navis est. Et adit puella, per rotas et edes inoxius ille per transit, est calor in medio magnus quem nemo removit. Non est nuda domus, nudus sed convenit hospes, si luctum poneres innocens intrares in ignes. Apollonius ait, intrare in balneum, ubi hincinde flammae per tabula surgunt. Nuda domus, in qua nihil est, nudus hospes convenit et nudus sudabit. Cumque recet similia dicerint puella missit se super Apollonium, et distractis manibus eum amplexabatur dicens ei. Exaudi vocem deprecantis, respice virginem, quia virum talem prudentem mori nefarium est.
si coniugem quam desideras, Deus ex sua gratia tibi restituat, si filiam salvam quam defunctam dicis, in venire poteris, prae gaudio oportet te vivere. Apollonius cum verba hec audisset, in iracundiam versus est, surrexit et puellam cum pede percussit. Impulsa vero cecidit Virgo, et genis eius ruptis quepit sanguis effluere. Conturbata Virgo quepit flere et dixit, O Deus conditor caelorum, vide afflictione meam, nata sum inter fluctus et procellas maris, mater mea doloribus constricta defuncta est, et sepultura est ei negata in terris. Ornata patre meo et in loculo posita cum viginti sisterti isauri mari tradita est, ego infelix stranguilioni et Dionisiade impiissimis hominibus a patre meo sum tradita cum ornamentis et vestibus regalibus, et iussa summa servis eorum occidi. Tandem petivi ut Deum invocarem antequam me occideret. Mihi concessit, pirati supervenientibus rapta sum, et qui me occidere volebat, fugam petit et in hunc locum deducta, et Deus, quando ei placet, meredat patri meo Apollonio. Apollonius audiens omnia hec signa certissima, exclamavit voce magna et aita, O Domine misericors, qui conspicis caelum et abissum, et omnia secreta patefacis, benedictum sit nomen tuum. Cum haec dixisset, cecidit superan plexus Tarsiae filiae suae, et osculatus est eam cum laetitia, et praegaudio flevit amare et aita. O dulcissima nata mea et unica, dimidium animae meae, non moriar propter te, inveni propter quam volui mori. Alta voce clamabat dicens, currite famuli, currite amici, currite omnes, et miseriae meae finem imponite. Inveni quam perdideram, scilicet unicam filiam meam. Audito clamore, famuli currerunt, currit inter illos Athenagora princeps, et descendentibus illis in avem, invenerunt illum flentem praegaudio super colum filiae suae et dicentem, Ecce filia mea quam lugeo, dimidium animae meae, iam volo vivere, omnes praegaudio cum eo flebant, Tunc erigent se Apollonius proiectis vestibus lugubribus, indutus est vestibus mundissimis, et omnes dixerunt, O Domine, quam similis est filia tua vobis, si non esset aliud experimentum sufficere teiu similitudo ad probandum eam esse filiam tuum. Tunc filia bis ter quater osculata est patrem et aita, O Pater benedictus Deus, qui mihi gratiam dedit, quod te videre potero tecum vivere, tecum mori. Et narravit ei quam modo Alenone comparata et in lupanari esset posita, et quam modo Deus virginitatem suam custodivit. Audiens hec Athenagora, timens scilicet ne filiam alteri in uxorem daret, missit se ad pedes Apollonii dicens, adiuro te per Deum vivum, qui te patrem filiae restituit, ne alteri filiam des in coniugem nisi mihi. Sum enim princeps huius civitatis, meo auxilio Virgo permansit, et me duce te patrem agnovit. Cui Apollonius aita, non possum tibi esse contrarius, quia multa profilia mea fecisti. Et ideo opto ut sit uxor tua, et tunc restat ut vindice mea Lenone. Athenagora civitatem intravit, convocatisque civibus dixit. Ne pereat civitas propter unum impium. Sciatis Apollonium regem patrem Tarsiae huc venisse,
Ecce classes navium properant cum grandi exercitu destruendam civitatem propter Lenonem, qui filiam suam Tarsiam in lupanari constituit. His dictis concursus factus est, et tanta commotio populi, ut nec viri nec femine manerint, qui nacuherint omnes ad Apollonium regem, videndo eum et misericordiam ab eo petendo. Aeta tenagora, consulu ad hoc ne destruatur civitas deducatur ad eum Leno. Captus est statim, et ligatis manibus Leno a tergo deducitur ad regem. Apollonius regia veste indutus, tonso capite, diadema imposuit capiti suo, tribuna lascendit cum filia et civibus dixit. Videtis Tarsiam virginem a patre suo odie cognitam, quam cupidissimus Leno quod erat in eo, eius corruptionem confusionem perpetuam procurabat, nec amicitia sua, nec pretio, nec prece desistere volebat. Facite ergo filiae meae vindicationem. Omnes una voce dixerunt, Domine Leno vivus comburatur, et divitiae eius puellae dentur. Protinus aducitur Leno, et coram omnibus inigne ponitur et totaliter comburitur. Tarsia aita virico. Dono tibi libertatem, quia beneficio tuo et civium virgo permansi. Et donavi tei ducentos aureos et libertatem. Libertatem vero cunctis puellis coram se presentatis, perdonavit et dixit. Quid de corpori vestro ad tenus fuistis, ex hoc libere estote. Apollonius ad populum loquens, gratias vobis de beneficiis vestris redo, mihi et filiae meae factis. Nunc ego tribuo vobis auri pondera quinquaginta. Ili ei capita sua inclinabant gratias referentes, quives omnes statuum Apollonii in medio civitatis statuerunt, et in base scripserunt, Tiro Apollonio restauratori domuum nostrarum et Tarsiae sanctissimae filiae eius virgini, Post paucos dies Apollonius tradidit filiam suam in coniugem Athenagorae, cum ingenti laetitia totius civitatis, et cum genero et filia navigans cum omnibus suis, volens per Tarsum proficiscendo ad patriam suam ire, insomnis admonitus est per angelum, ut Ephesum iret et intraret in templum Ephesorum cum filia et genero suo, Ibique omnes casus suos alta voce exponeret, quos passus esset a juventute sua. Postea venerit Tarsum et vindicaret filiam suam. Apollonius experge factus omnia indicavit generi et filiae suae, ili autem dixerunt, Fac domine quod tibi videtur bonum, tunc iusit gubernatori navigare Ephesum. Qui cum descendisset ratim cum suis templum petit, ubi coniux sua inter sacerdotes sancte vixit. Rogavit ut templum aperiretur quod factum est. Haec audiens uxor eius quod quidam rex venerat cum filia et generi, gemis regalibus ornavit caput sum et induit se veste purpurea et cum honesto comitatu templum intravit. Erat enim nimis pulcra, et ob nimium castitatis amorem acerebant omnes, nullam tam gratam esse virginem. Quam videns Apollonius in nullo notitiam eius abebat, misit se ad pedes eius cum filia sua et genere, tantus enim splendor eius pulcritudinis iminebat, ut ipsa dianam esse videntibus putaretur. Statuit in templo pretiosa munera et post hec quepit Apollonius dicere sicut angelus ei dixerat. Ego ab adolescentulo rex natus Tyrus Apollonius nominatus, cum ad omnem scientiam pervenissem regis iniqui Antiochi questionem exsolvi ut eius filiam aciperem.
Ile vero eam deploraverat, ac in impietate sua continue tenuit, et me occidere conabatur. Fugam petii, et in mari omnia perdidit, et posta rege altistrate gratissime susceptus, in tantum eius benevolentiam sum expertus, ut mihi filiam suam in uxorem daret. Deinde mortuo Antioco ad regnum percipiendum uxorem meam mecum duxi. Hanc filiam peperit uxor mea in mari, de cuius partu defuncta est, quam ego cum vigintis istertiis aureis in loculo clausam in mare missit, ut in venta digne sepeliretur. Et hanc filiam meam nequissimis hominibus ad nutriendam commendavi, et superiores partes Aegypti petii. Quarto autem decimo anno adveniens ut filiam meam expeterem, dixerunt eam esse defunctam, et dum credidi in luctu vixi et in lugubribus vestibus, et mori cupiens mihi filia mea reddita est. Cum hec et hissi milia naharet, altistratis regis filia uxor ipsius levavit se et rapuit eum in amplexus, volensque eum osculari. Apollonius autem repulit eam a se cum indignatione, ignorans quod uxor sua esset. At illa, o domine mii, dicebat cum lacrimis, dimidium animae meae, cur sic agis? Ego sum coniux tua altistratis regis filia, et tu es Tyrus Apollonius maritus et dominus meus, tu es magister meus, qui me docuisti, tu es naufragus meus, quem mamavi non causa libidinis sed sapientiae. Apollonius hec audiens, notitiam eius statim abens, cecidit super colum eius et pregaudio lacrimas emissit dicens, benedictus altissimus, qui mihi filiam cum uxore reddidit. At illa, ubi est filia mea? Et ipse ostendens Tarsiam dixit, hec est filia tua Tarsia. Illa vero osculata est eam, et sic cum laetitia magna in tota civitate illa, et in circuitu, quod rex Apollonius uxorem suam in templo invenit, famatum est. Apollonius ascendit navem cum uxore et filia et genere, revertentes ad patriam suam. Veniens igitur Apollonius Antiochiam, regnum sibi reservatum recepit, et pergens Tyrum constituit in locum Athenagoram generum suum. Deinde cum ipso genere uxore et filia et cum exercitu regio veniens Tarsum, iusit apprehendere Dionysiadem et Stranguilionem et duci ante se, et coram omnibus aita, cives Tarsenses, numquid vestrum aliqui extit ingratus. Omnes dixerunt, non domine parati sumus provobis mori, hec statua est facta qui a nosa morte servastis. Apollonius aita, commendavi filia meam Stranguilioni et Dionysia di uxori suae, et eam mihi redere noluerunt. Infelix mulier aita, bone domine, numquid tu ipse titulum monumenti eius legisti? Apollonius iusit filiam suam venire in presentia omnium, et Tarsia maledixit mulieri et dixit, ave salutat te Tarsia ab inferis revocata. Infelix mulier videns eam toto corde contremuit, cives mirabantur et gaudebant, et iusit Tarsia venire vilicum, cui aita, Teofile, tu agnosti, clara voce responde quis me interficiendum te obligavit. Vilicus aita, Dionysiades domina mea, dunc cives rapuerunt Stranguilionem et Dionysiadem, et extra civitatem trahentes lapidaverunt, volentes et Teofilum occidere. Sed Tarsia eum a morte liberavit dicens, nisi mihi spatium adorandum dedisset modo eum non defenderem.
Apollonius dedit muner activitate ad restaurandum civitatem et moratus est ibi tribus mensibus, navigans inde Pentapolim civitatem. Curiam ingreditur ad altis stratem regem gaudens, rex vero senex factus est, vidit filium et neptim cum marito suo rege, per integrum annum letanter intimul permanserunt, post hec moritur perfecta etate, manibus eorum dimittens dimidietatem regni sui Apollonio et medietatem filiae suae, omnibus his per actis dum ambularet Apollonius juxta mare, vidit piscatorem qui eum post naufragima cepit, iusit quae eum apprehendere et ad palatium duci. Videns piscator a militibus se apprehendi, putavit occidi. Ingressus Apollonius iusit eum ad duci ad se dicens, hic paraninfus meus, qui mihi post naufragium opem dedit, et ad civitatem venire ostendit. Et dixit ei, ego sum Apollonius Tyrus, et iusit sibi dare ducentas cistertias, servos et anquilas, et fecit eum comitem sum quam diu vixit. Elamitus vero qui ei de Antioco nuntiavit, procidens se ad pedes Apollonii et aita, memor esto domini elamiti servi tui. Apollonius apprehensa manu eius, erexit eum, fecit quae eum divitem et ordinavit in comitem. His expletis genuit Apollonius filium de coniuge sua, quem in locum avis sui altistratis constituit regem. Vixit vero Apollonius cum coniuge sua 84 annos, et tenuit regnum Antiochiae et Tyri et Tirensium, quiete ac feliciter. Casus suos descripsit ipse, duo volumina perfecit, unum in templo Efesorum, alterum in sua biblioteca collocavit. Et defunctus est et perhexit ad vitam aeternam, ad quam vitam nos perducat, qui sine fine vivit et regnat. Amen. Finis partis tertiae, finis historiae Apolloniae regis Tyrii.